Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nath kɔn tin ba ruac ni ba kɛ liŋ kä Nuer Online TV, bia kɛ mal. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr mɛn banɛ liŋ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV dee jiök ni wä ji̱n. Nyuak lɛr mɛ kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Kɛ wä dee lɛr ti dee kɛn kula cu guäth ni tin gɔr kɔn kɛn wä dee kɛ wä thin. Ɛ lɛr banɛ liŋ ɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Gua̱th mɛ ca lat inɛnɛ rɛy wec kä Nasir ci rɛy nhial yak thin. Gua̱th mɛ jɛn ɛ jiɛc ɛ rɔɔdɛ thin. Rɛy nhial ɛ nɛn yɛn ɛmɛ ɛ jɛn ɛ jiɛc ɛ rɔɔdɛ cɛ yak rɛy wec in wi̱ni. Ɛn gua̱th ɛn yɛk ɛ thin ɛ Mandɛɛŋ, Nasir County. Ɛn gua̱th ɛmɔ, mɛ jɛn ɛ jiɛc ɛ rɔɔdɛ ci kɔt kɛ cikɛ to̱l nikɛ mɛn ɛ jɛn ɛ dee tɛth piny. Ɛnɔ, cu kɔt kɛ, cukɛ rɔɔdiɛn woc puɔ̱nydɛ. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ kɛn kɔt in kɔn tin ci pɛn. Tin ku rɛy nhial lɛ la jiɛc kɛ wädɛ kɛ bɛ wä nhial. Ci kɔt tɔ̱ cikɛ pɛn. Ɛn nɛmɛ cuɛ la riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä rɛy nhial kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca lat ɣöö thilɛ ram mi ci li̱w thi̱n, ci nɛy diaal kään tin te rɛy ria̱a̱y, nɛy ti kɔn tin ci kɔt te la passenger, thilɛ ram ci yiëë tɛth niɛn, ci nɛy diaal cikɛ kään. Kɛ nɛy ti tɔt ci tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti tɔ̱a̱ni mɔ, lo̱ cikɛ buɔ̱ɔ̱t dit, kɛ buɔ̱ɔ̱t ti tiɛni, kɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ rɛy nhial, cɛ wä peny rɛy pi̱i̱ni ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn pɛn nanɛ cɛ pɛn kä jɛ rɛy pi̱i̱ni, ɛnɔ, ci kɔt kɛ, cikɛ rɔ̱diɛn, cikɛ yo̱o̱ pɛn. Diɛn ɛn cɛ rɔɔdɛ tar, ti ciök ɛn tämɛ tekɛ nhial. Jɛn ta̱a̱dan kiɛ mɛndan cɛ rɔɔdɛ lar rɛy wec ɛn wi̱ni. Mɛn gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɣöö ci naath cikɛ kɛn. Thil ram mi ci tekɛ buɔ̱n mi di̱i̱t mi ca lat. Nɛy diaal gër, cu mɛn nɛy diaal kɔn tin te rɛydɛ, ci nɛy diaal cikɛ kɛn. Nɛmɛ jɛ la̱r dan ɛn ca nöŋ kɔn, kɛ ɣöö ci rɛy nhial ɛmɛ cɛ yak rɛy wec kä Nasir kä Mandɛɛŋ, rɛy wec kä Nasir County. A jɛ lɛr mi di yɛn liŋ ɔni. Ŋäc yɛn ni wä rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn kɔr juɔk nɛmɛ rɛy nhial cop kɛ rɛw. A jɛ rɛy nhial mi la diɔt yɛn ɛn tämɛ. You know, rɛy nhial da̱ŋ rɛw ti kar go̱o̱ni cikɛ yak, duŋni ɣöö thil ram mi ci yiëëdɛ tɛth niɛn, ni rɛy nhial lɛ nhiam, jɛ ni danɛ ci na gua̱th danɛ cɛ pɛn thi̱n mi cɛ wä pɛt thi̱n ɔ kiɛ cɛ dɔp thi̱n, cɛ nɛy ti cop kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k, cɛ kɛ wä näk nɛy tin kɔn ti piny ti cɛ wä jek dueli. Kɛ wä pɛn pɛn ɛ jɛ cu ni diaal kɔn tin te rɛy ria̱a̱y thilɛ mi cikɛ jek, cikɛ kɛn. Ɛnɔ, thilɛ ram mi ci yiëëdɛ cɛ jiɛn kä ni kɔn te rɛy ria̱a̱y. Ni wä ca lan wä kɛn pa̱nykiɛn ti kɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t ti ci kɛn buɔ̱ɔ̱t tɔɔt kɛn kɛ jek kɛ pɛn dan pɛn ɛ jɛ. Rɛy nhial rɛwdɛ, jiɛn ɛ kä Maban, wëë rɛy wec kä Malakal kä Upper Nile. Ɛnɔ, cu rɛy nhial ɛmɔ cukɛ pɛn kä Maban. Cu kulɛ wä nyuur ni kɛ bamdɛ kiɛ kɛ bapdɛ. Ɛnɔ, jɛn ta̱a̱ dan cu wä nyuur kɛ jɛ. Ɛn nɔmɔ, jɛ rɛy nhial rɛwdɛ. Rɛy nhial diɔt in jɛ rɛy nhial mi lat kɔn mɛ tämɛ mi ci yak rɛy wec kä Mandɛɛŋ, kä Nasir. Ci naath cikɛ kɛn cɛ mɛn cia liŋ, ti lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä rɛy nhial ti go̱r kɛ nɔ dee kɛ nyɔk mi guic kɛ nyɔk, ko bikɛ na moc kɛ riɛk. Kä mi ciɛ jɛn, dee rɛy nhial kɔn na ko̱dɛ kɛ piny dee kɛ rialikä. Ci na dee la ko̱dɛ kɛ thɔrbiɛl la tin dee na ko̱dɛ kɛ piny mi ca rialikä. Ci na dee kɔn kɛ rɛy nhial ti ci lɛl. Ti ci tambiɛn cɛ wee. Dee na wee ko cikɛ outdated kiɛ ci guay lat kɛ cɛ jiɛk, kiɛ cɛ jɛny ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ jɛ lɛ dan di yɛ liŋ, ɛn bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV, go̱r ɛn wä ji̱n bi nyuan nath in kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye.